Okay. Duaŋ, yïn bï muɔc waak tök ku waak en ba yek ɣok kënë waak wun thɛɛr bï caap en tɔ̈ along social media ben puɔ̈u miɛt ben. Fa mumkin tasamena haja. Okay, tamam. Misko, shir mi da jo shiri pa jo. Junubin tiɛŋkɛn, Madiŋ Awël tiɛŋkɛn. Junubin tiɛŋkɛn, Madiŋ Awël tiɛŋkɛn. Lɔr tïc, lɔ, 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 lɔr tïc. Nyin dhïn wala yök Facebook, nyin dhïn wala yök ɛn. Nyin dhïn wala yök Facebook, nyin dhïn wala yök ɛn. Meth kë cït cieŋ, nya kë cït cieŋ. Meth kë cït cieŋ, nya kë cït cieŋ. Ceri ba kuny, ceri ba kuny, ceri ba kuny, ceri ba kuny. Yam tök bil yam, yam tök bil yam tök. Juëc bï ba wei, juëc bï ba wei, juëc bï ba wei. Bei nyuɔ̈th ceri, bei nyuɔ̈th ceri, bei nyuɔ̈th ceri, ceri ba kuny, ceri. Yïn yɛn jal ŋic yïn nyan cï nhiaar, ala tu yïn nyan cï nhiaar. Junubin tiɛŋkɛn, Madiŋ Awël tiɛŋkɛn. Junubin tiɛŋkɛn, Madiŋ Awël tiɛŋkɛn. Lɔr tïc, lɔ, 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 lɔr tïc. Nyin dhïn wala yök Facebook, nyin dhïn wala yök ɛn. Nyin dhïn wala yök Facebook, nyin dhïn wala yök ɛn. Meth kë cït cieŋ, nya kë cït cieŋ. Meth kë cït cieŋ, nya kë cït cieŋ. Ceri ba kuny, ceri ba kuny, ceri ba kuny, ceri ba kuny. Yam tök bil yam, yam tök bil yam tök. Juëc bï ba wei, juëc bï ba wei, juëc bï ba wei. Bei nyuɔ̈th ceri, bei nyuɔ̈th ceri, bei nyuɔ̈th ceri, ceri ba kuny, ceri. Yïn yɛn jal ŋic yïn nyan cï nhiaar, ala tu yïn nyan cï nhiaar. Yïn cuk bɛn dhuɔ̈k alɛɛc dït ë luaak, yïn cä jal yiëk ɣok tɛ̈n ë waak nyin cï ciëër. Ciëër bak piny. Cï kueen kë thiin wäär la yök alɔŋ Facebook yic. Facebook yic. Na wën ba jal bɛn lɛ̈k kɔc Facebook adä. But ma cïn waak riin cït kën cïn ë jal bɛ̈ɛ̈i bei. Ma yen thaban wok ë fanan ke ku looi, wak de lëu bɛ̈n bei ke pɛth wën cä tïŋ, ku cä nhiaar, ke wak alëu ba bɛ̈ɛ̈i bei, asap shunu, asap të tïŋ en. Thaban mi luɛɛl en, nyan thiin wala yök Facebook yic, anyan të yök Facebook yic, ku adheŋ apɛi dït, ku cä yum puɔ̈u guɔ tuc friend request. Na le friend request le gam ke yen, wa jal lu chatting yen, na, tït nɔ yök ɛn thïn Facebook, yök ɛn thïn. So, wa kï rɔm dhil yök yen. Mana tu, të bï ɛn waak be, ke luɛl nyan ŋënë kën yök Facebook wäär. Lanu nya, can bï nya bä thut wala can nhiaar ye yök ɣɔn juëc pɛi. Dɛ̈t ë level rɔm ke yen thuk, dɛ̈t level rɔm ke yen mitro yic. An dem na thut mitro yic path, mitro dan Misir kën. Okay, ɛn,